Ndortv duqv mbuo mangc ndortv diuh geh naaic oc. Naaic korv hungh nyei geh oc. Zanc naaic mbuo buatc hnangv naaic, naaic korv hungh nyei geh aqv, ninh heuc yie zoux. Zoux daaih bun ninh mbuo, daaih ninh mbuo singx zaangc yaac buatc yie daaih ei jienv ninh mbuo zanc diuh geh naaic. Naaic mbuo buatc hnangv nor naaic korv hungh geh naaic i maengx geh, naaic mv zeiz diuh geh oc, naaic i maengx geh, ninh mbuo gorngv hnangv nor. Yie se daaih zoux daaih ei jienv ninh mbuo naaic, zanc naaiv ninh mbuo buatc yie daaih daan ninh mbuo nyei waac. Yie yaac maiv bun ndortv ninh mbuo singx zaangc nyei jauv naaic, yie daaih ei ninh mbuo, yie daaih ei ninh mbuo nyei jauv. Se daaih ei ninh mbuo jauv zoux, se daaih hnangv nor gorngv deix jienv naaiv bun mbuo dauh dauh duqv hiuv. Mv zeiz yie bun deix wuonc mbuo gorngv deix mingh aqv. Naaiv jauv yie se daaih ei ninh mbuo waac lungh zaangc wuov, yie zorqv ninh mbuo i dauh buo dauh mienh naaiv, bun ninh mbuo gorngv mingh aqv, douc mingh. Mbuo singx zaangc yaac zuqc tengx jienv ninh mbuo. Liuz ninh mbuo yaac daaih ei jienv mbuo nyei jauv, liuz bun ninh mbuo borqv jienv naaiv mingh, bun ninh mbuo yaac maaih zei maaih naanc yaac tengx ninh mbuo torngx nqoi, mv bun maaih yiem ninh mbuo buonv sin dauh zaangc. Naaiv yie mv hiuv haaix nyungc lorqc. Yie maiv hiuv haaix nyungc nyei wuov. Ninh gorngv oix heuc tengx ninh gaeqv ndie nor, ndorm ninh gorngv heuc gaeqv ndie. Yie yaac maiv zeiz haih hiuv ndie nyei mienh. Liuz ninh gorngv daaih yaac mv haih puix zeih. Ninh gorngv mienh lorz mienh, mbuo yaac oix zuqc tengx mienh lorz mienh. Liuz hnoi naaiv lorz ninh. Liuz lorz gorngv mbuo mv tengx ninh, liuz ninh ganh ninh mv haih zoux. Ninh gorngv oix zuqc heuc tengx gaeqv ndie. Yie gorngv ndie naaic haaix nyungc yie mv hiuv. Dangh ninh gaeqv zuqc ndau ninh mbuo nyei ndiangx, ninh benx poison nyei ndiangx, ninh nyanc mienh haih daic nyei. Naaic yie maiv hiuv. Ninh gorngv mbuox yie maaih singx zaangc tengx jienv nyei naaic, mv benx nyungc gaeqv daaih yie mv zeiz haih zoux daaih bun haaix dauh duqv, yie zuqc zoux daaih bun ninh. Liuz ninh aengx dorh ninh nyei wuov ndie-maa hnangv mbuo gorngv bingh-maa wuov, bingh-buonv wuov, dorh yie an liuz ninh, ninh se benx ndie nor. Ninh gorngv hnangv naaic nor, yie gorngv yie ganh yie mv haih zoux, yie mbuo zuqc lorz nyanc lorz hopv nyei orqc. Mbuo baamh mienh naaiv se yiem baamh gen naaiv se kouv, ninh mv zeiz gorngv njien-youh deic-bung mbuo nyei nzuih naaic hnoi zuqc nyanc ga'sie, zuqc faam donx nor zuqc maaih dapv. Nor, gorngv yie zoux nyungc nyei minc zinh naaic yie zuqc maaih nyanc maaih hopv, liuz yie mv haih zoux duqv yietc liuz, mv haih zoux duqv mouz hnoi. Ninh gorngv yietc dauh yie mbuo lorz zorqv buo dauh daaih liuz, yietc dauh zuqc lorz hietc dauh, longc biei dauh m'sieqv biei dauh m'jangc. Nor liuz yie gorngv oix zuqc longc lorz ndie bun mienh zorc baengc naaic, yie mv baac oix zorc, yie oix nzuonx mingh lorz ndie daaih zorc dauh baav mienh. Mbuo dorh daaih mangc zoux gorngv wuov nyungc zeiv lorqc maah. Naaiv mbuo yie yaac mv buatc, yaac maiv haaix dauh buatc. Ih zanc naaiv mbuo, ninh mbuo gorngv heuc yie mbuo zoux hnangv naaic nor, yie mbuo zoux aqv. Zoux dorh daaih zoux duqv yaang bun mienh camv mangc gaax hnangv nor. Liuz meih mbuo muangx mangc jienv yiem go yiem fatv mv gunv. Liuz nor, nyei waac se gorngv deix hnangv naaiv orqc. Liuz mangc gaax nyei bun wuov ninh mbuo nyei Ziouv Zeiv div maengx dauh wuov Ziouv Zeiv wuov naaic, Ziouv Zeiv meih yiem naaiv, meih gorngv liuz daaih bun ninh mbuo. Longc hnyouv ih hnoi 2 hlaax saeng-2, fatv deix, fatv deix muangx haic. Yie daaih youz gorngv duqv zipv taux ninh mbuo buatc ninh hnangv naaic hnangv. Ninh dorh benx deix gorngv buonv ziqc lungh. Hnangv liuz ninh guaix lungh zaangc sin daaih gorngv mbuo Iu-Mienh yiem lungh ndiev, mbuo se daaih gorngv 12 fingx Iu-Mienh, yiem go yiem fatv, se maaih dauh sin daaih gorngv douc singx zaangc nyei waac daaih bun mbuo. Zanc naaiv mv ginv lungh ndiev naaiv ninh goiv, mbuo yaac mv hiuv duqv. Mbuo se gorngv hnamv taux gorngv maaih dauh mienh ceng mienh gorngv duqv singx zaangc nyei waac daaih bun mbuo yietc zungv se daaih haih gapv deix hnyouv. Liuz se daaih gorngv deix naaiv mbuo mienh muoz-doic yiem go yiem fatv, 12 fingx Iu-Mienh, daaih haaix jangx dauh hnyouv ndau wuov gorngv nor, mbuo haaix dauh sienx haaix nyungc yaac nyei. Liuz ninh mbuo singx zaangc mbuo lui-houx, mbuo nyei siou zuqc se mbuo zuqc guangc jienv daaih daaih. Ih zanc naaiv, Wuov zanc wuov ginv, wuov dauh, wuov zanc wuov saah, wuov dauh wuov baav hlauv, wuov daic. Gormx sang njiec daaih yie mbuo mv haih tui mv duqv, mv haih tui zeih, ninh oix zuqc laengz zoux nyei zoux mv baac yie mbuo mbiaangx mienh naaiv gorngv doic maiv haih muangx. Lorz yie mbuo oix zuqc gorngv, meih mbuo oix zuqc buang jiex nyaah ceiv, liepc jiex hauv-guaang bun yie mbuo gorngv mienh. Haaix dauh naaiv mv zeiz bun zinh bun nyaanh naaiv heuc volunteer tengx hnangv. Liuz lorz meih mbuo tengx zoux, ninh mbuo laengz gorngv singx zaangc, ninh mbuo laengz gorngv mbuox nyanv ninh gorngv, heuc mbuo zorc mbuo ครอบครัว nyungc aac, heuc mbuo zorc mbuo ครอบครัว ndaangc, mbuo mienh muoz ndaangc, haaix dauh bun dongh wuov mv longx wuov, zorc mangc, longx fai mv longx naaic mbuo hiuv aqv hnangv nor. Nor leiz yie mbuo duqv laengz nyinh laengz waac, laengz tengx ninh mbuo zoux nyei. Liuz mv zeiz gorngv yie mbuo mouz hnoi zoux duqv, yie mbuo zuqc lorz hietc dauh mienh naaic hnangv beiv gorngv yie lorz hietc dauh mienh naaic, yie zoux hietc norm hnoi naaic, yietc hnoi naaic oix zuqc maaih dauh mienh zoux gong. Liuz aeqv, mingh gaeqv ndie naaic hnangv nor. Nor mv baac haaix nyungc gauh nongc wuov mienh nyei qaqv hnangv. Mienh zoux duqv liuz mbuo yaac duqv, gorngv mienh mingh gorngv mienh daaih mv muangx liuz yie mbuo yaac mv maaih hatc maaz gorngv haaix nyungc duqv. Naaiv se gorngv deix bun mbuo muangx ninh nyei jauv duqv laengz norm ตำแหน่ง hnangv naaic. Liuz nor yie taux wuov ndau wuov, gauv faam taux wuov, wuov zaih fouv, yie mbuo buo dauh, yie mbuo gorngv oix zuqc heuc hnangv naaic. Liuz yie mbuo yaac maiv haih tui zeih oc. Mbuox mbuo mienh yaac zeiz, Janx yaac zeiz, mbuox singx zaangc yaac zeiz, yie mbuo mv tui zeih. Aeqv, yie naaiv buonv-sin yie ziouc maaih jienv baengc nyei, nyei zaux naaiv mun yie daaih zoux gong mv duqv. Ih zanc naaiv ziex hnyangx naaiv yie zoux gorqv-guaih zoux hnangv liuz lorz yie ziouc oix mongc wuov mbuo singx zaangc, mv baac gorngv bun yie henv liuz yie gorqv mingh zoux duqv gong gauh henv deix. Naaiv se hnangv nor liuz mbuo naaiv jiex daaih lengc jeiv se yie ganh nyei personal, yie ganh nyei wuov ndau wuov hnyouv, lengc jeiv hnyouv se gorngv deix hnangv naaiv bun mienh muoz doic, mbuo yiem go yiem fatv, m'jangc m'sieqv mv gunv, mbuo daaih hnamv jai gorngv nor nyei wuov, mienh oix zuqc houc mienh, Janx oix zuqc houc Janx. Liuz nor ninh ih hnoi naaiv, ninh se duqv laengz wuov singx zaangc nyei gong dorh daaih douc bun mbuo lungh ndiev liuz nor, mbuo dongh mv buatc wuov, mbuo mv buatc, mangc mv buatc, nanv mv zuqc, mv haiz nyei ga'naaiv. Aeqv, mbuo sienx ninh, mbuo zuqc sienx naaiv ninh naaiv yietc dauh mienh, naaiv mbuo nyei mienh. Liuz nor, ninh douc gorngv haaix, ninh mbuo zuqc ei jienv ninh haaix zoux. Naaiv yie mbuox mbuo mienh muoz yaac mv dungx daanh, yaac mv dungx gorngv naaiv nor mbuo, ninh yaac gorngv nyei waac yie muangx daaih naaiv ninh gorngv daaih jienv nyei, ninh gorngv heuc baengc naaiv ninh yaac daaih siepv nanv lauh naaiv, naaiv benx aqv. Gorngv mbuo buatc lungh ndiev nyei baengc mbuo yaac haih buatc. Liuz nor,